Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu, 27 hari bulan 10. Begulai enggau aku Bumawian, kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Sarawak bisi bendar pengarap ulih ngumpul 1.5 juta ringgit ari hasil berjual ke barang pengelandik jari nyerumbak pengerami regata ke tahun tu. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke penyampaunya ulih digumpul berduduk hari mayuh macam pengerami ke besai benung diatur ba Bandaraya Kuching jam ke diatu. Sebab kita ada Sarawak Marathon dan juga event yang lain sama dengan musim regata ini, mungkin lebih pada 1.5 juta. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarah berita pengudah berjadi ke Regata Sarawak ba Waterfront Kuching. Kepenudia hasil pengelandik jari Sarawak ngada ke penguntung ke pemandu besar ianya dalam tahun 2022 suba ngau hasil barang ke dijual bulih 2 juta ringgit. Hasil penguntungnya menggap berindik ari sukong company ti mantu ngangkat ke barang pengelandik jari di menua tu. Upis Menteri Utility ngau Telekomunikasi ngarap ke Upis Tanah ngau Survey JTS Sarawak ulih ngemendar ke ngau jam 4 dua gi tabat dur ngagak dua tangki air aras tinggi Bastakan. Menteri Dato' Seri Julaihi Narawi madah ke dua tabatnya dikarap ke ulih dikemendar ke ngau jam 4 laba belemati ke peminta air bersih ke majak nambah di menuanya. Ia madah ke perintah udah ngemendar ke agia belanja ungkup projek tu lalu dia tu semina nganti pemendar tabak alai ngagak tangki airnya. Bekalan air dan bekalan elektrik adalah di antara dua kemudahan yang amat penting sekali untuk kawasan Dun Setakan. Dan kita dapati bahawa apabila kawasan perumahan itu telah berkembang dengan begitu pesat, ianya secara langsung memberi kesan kepada bekalan air, khususnya dari segi tekanan air. Ungkup plan ke tempoh panjai, Upis Air Kuching dekat nambah kagi kapasiti air bersih dikenal nangkup peminta mensia mayuh bak kota Samarahan tinyau majak nambah. Dato' Seri Julaihi maksud ke jaku tu pengudah ia datai mendiang ke penerang ari sekedar agensi utility ngau telekomunikasi ti matau penanggul perengka guna bak kota Samarahan. Ngenang perkara kebekaul, Dato' Seri Julaihi minta kontraktor ti berjalan ke projek ngagak jalan sistem transit aliran autonomi ART bak kota Samarahan ngambil ke lebih berjimat lagi dikena nyeliah ke penanggul batang paip air ke pecah ti tau ngujung ke penanggul nadai air nyadi di menuanya. Yang megak minta bala kontraktor ngambil ke bekerjasama ngau Upis Air Kuching dikena nguliah ke penerang ke betul bekaul ngondur batang paip ti disambung bak baru tanah. Lebut ngenang pasal batang paip kepecah terjadi bak Jalai Kuching Samarahan Expressway yang ada ke penanggulnya nak sengaja nyadi lebih kontraktor ngagak projek ART Sistem Pengangkut Bandar Kuching KUTS ti baruh kuasa Sarawak Metro. Batang paip ti pecahnya udah ngujung ke mensia mayuh bak menuanya napi penanggul nadai air. Sarawak Metro telah memaklumkan kepada kita, kita telah baca tadi press release daripada Sarawak Metro supaya ianya dapat dipercepatkan dengan kerjasama daripada semua, dan kita menyambut baiklah daripada jaminan daripada Sarawak Metro supaya dapat melakukan kerja-kerja baik pulih paip yang bocor disebabkan oleh kontraktor sidaknya. Ia mega minta Upis Air Bersih menua pesisir ngau Upis Air Kuching nyediakan lebih mayuh agi tangki air bak kandang menuanya ti napi penanggul nadai air. Kelimparinya pengawak nganjung air bersih ngagai menuanya mega patut suah agi di pejalai nyentuk ke pengawak ngadu ke batang paip kepecahnya tembuk dikerja. Sekedak kanan dur ke napi penanggul nadai air tu ianya genturung rumah Tingimbai Jalai Kuching Samarahan Expressway, genturung Tanjung Bako, genturung Binyuk, Midway Crescent, Uni Garden, Genturung Segintian, ngau Palan Berubat Tungkul Ati Kota Samarahan. Sarawak ngembuan 20 palan dur ngatur pengawal ungkup orang tuai umur Pawe lalu 8 harinya baru ditumbuh ke Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miat ngau Pengantaraban Bangsa Dato' Seri Fatimah Abdullah madah ke Pawe tu ditumbuh ke ngau tuju ngambil ke bala orang tuai ulih ngambil bagi bak sebarang program komuniti ke diatur. Berbangunnya inisiatif pengerai ungkup orang tuai ti dilancar ke kena 21 hari bulan 7 dalam tahun tu tadi, udah nguntung ke 97,879 ikut penerima, lalu nak ke dia tu penyampau orang tingembuan kenyalang gold card, ianya bisik 302,011 ikut orang. Ia maksud ke jaku tu maya berjadi ke hari orang tuai sedunia renggat bagi menua Samarahan ke diatur bak kota Samarahan. Siti pansik benung dipejalaika dikena nukuka bagi kandang endur ba Batu Danau ti napi penanggul bungkur arus penyambung nyengkaum tiang telekomunikasi ke bedau bisi servis line internet ngambi dipadahka ngagai Opis Ekonomi Digital Sarawak SDEC enggau Sarawak Multimedia Authority SMA. Kaban Kaunsil Negeri Batu Danau, Datuk Paulus Palu Ngumbang madahka agi bisi sekeda endur ba Batu Danau nadai ngembuan line internet taja pan udah mayuh tiang telekomunikasi udah didirika. Kita sedang menghantar questionnaire kepada ketua-ketua kampung dan juga tuai-tuai rumah untuk memaklumkan kepada kita apakah tahap servis yang mereka terima sekarang. Jadi kita sedang mengadakan kajian ini dan kita akan memberi feedback kepada yang berwajib supaya masalah ini dapat kita selesaikanlah. Pansik tu dipejalaika dalam tempoh 2 minggu lalu iya mega madahka tiang telekomunikasi udah mayuh didirika tang taja pia sebagi ari nya bedau dipasang ke kereban ngau disediaka servis line internet. Iya mansutka jaku tu maya program Ari Ruang Bilik Gerempung Nembiak Bersatu Sarawak Seberkas Batu Danau ke diatur ba Genturung Bukit Gudang Limbang. Graduan ba Palan Latih Pengelandik Nembiak Lumba Enggau Main ILKBS dipinta ngemeranka disiplin ke manah dikena napi sebarang pemar ba dunya kemaya hari tu. Sapit Menteri Nembiak Lumba Enggau Main Adam Adli Abdul Halim madahka ba pengawa ke dikereja jam ke diatu endang sigi begunaka graduan ti ngembuan pengelandik setipak enggau guna industri. Iya mega madahka bala graduan patut nyediaka diri enggau pemansang teknologi enggau industri ti semampai berubah. Iya madah bala graduan ILKBS nyamai bulih pengawa laban latih ti disediaka nya sigi setipak guna industri ti nyerangkum 80% latih ba bidang pengelandik enggau 20% nya latih pemansang modal mensia. Tebal agi agih belanja ti diungkupka ngagai palan pelajar, latih teknikal enggau vocational TVET ditambah ke ngagai 7.5 bilion ringgit ba bajet taun 2025. Adam Adli mansutka jaku tu maya bejadika pengerami Konvokesyen Palan Pengelandik Nembiak IKBN Miri kali ke-16 ke diatur ba Miri. Ba konvokesyen ke sekali tu bisi 226 iku graduan udah nerima sertifikat enggau sertifikat nampung pelajar sida. Program Mesra Madani Sekretari Perintah Besai Menua Sarawak ke diatur ba Kenawit kemari udah bulih sambut ke manah sereta digulu lebih 700 iku penyereta. Sekretari Perintah Besai Menua Sarawak Dato' Ahmad Nazri Muhammad Hassan madahka program ari inisiatif Perintah Madani tu diatur enggau tuju nur meri servis ngagai mensia mayuh kelebih agi sida ke diau ba Kenawit. 25 opis enggau agensi perintah besai sereta perintah menua bisi ngambi bagi ba program tu. Sekeda agensi ti enggau ba program tu ianya Opis Pengerejister Bangsa, Opis Pengerai, Opis Pengelintu Pengelantang Raban Bangsa enggau Opis Nyediaka Bantu Guaman. Sama bisi ngambi bagi ba program tu ianya Politeknik Muka, Opis Nyual Asil Betanam Betupi FAMA sereta Bank Simpanan Nasional ti meri sanding penemu pasal cara ngatur wang. Kita jemput untuk menyokong pembangunan ekonomi setempat dan memberi peluang ataupun penerangan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mana yang memerlukan bantuan teknikal ataupun bantuan sokongan yang lain. Ngau gempung ari semua agensi tu ia sigi andalka program tu ulih nyapai batang tuju ia sereta dikarapka ulih meri penguntung ngagai mensia mayuh ba Kenawit. Atlet para menua Malaysia Bonnie Bunyau Gustin jadi orang ke pemadu mayuh nerima skim hadiah kemenangan sukan Shakam ungkup Pekit Lumba Paralimpik Paris 2024. Pemujur ia ngetanka midul emas ba kategori lelaki berat 72 kg ba Paris 2024 yang ngujungka jaguh powerlifting tu nerima insentif ke bulih 1 juta ringgit. Atlet ke berumur 25 tahun temenggak bisa nerima insentif tambah RM20,000 laban ia udah mujur mecah ke rekod dunia ke di tempat yang pu ngau rekod baru ti ulih diangkat ke ia ianya 232 kg. Bonnie madahka pemujur ia ke sekali tu jauh lebih manah lagi ari ke dijapai ke ia ba Lumba Paralimpik Tokyo 2020 suba. Saya rasa kali ini ianya lebih istimewa dan juga lebih bermakna. Sebab masa di Paris saya dalam. kesakitan membuat angkatan. So saya rasa memang amat-amat berbaloi. Kelimpah ari Bonnie, atlet para badminton Chia Lek Hu mega bisi nerima insentif sejuta ringgit pengudah iya ke mujur ngulihka midul emas ba kategori SU5. Muhammad Ziyad Zulkifli ke bulih midul perak ba main nikau ke peluru F20 ngau Dato' Abdul Latif Romli ke mega sama bulih midul perak ba main lompat jauh T20 sama diberi insentif RM300,000. Siku agi atlet para olahraga menua Malaysia, Eddie Bernard mega bisi nerima insentif RM100,000 pengudah iya ke mujur ngulihka midul engkeraju ba lumba 100 meter lelaki T44. Siku lelaki ke udah tuai umur di Kuching rugi RM390,000 pengudah iya ke ditipu ba skim meranak ke pukuk ke enda amat ke dikumbai Pelaburan Nevik. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata ba penerang berita madah ke lelaki tu iya nya siku direktor ba sebengkah kompeni ke beumur lebih 70 taun. Lelaki tu keterubah iya tetarit ati enggau iklan meranakka pukuk ti dibantaika ba Facebook sebedau iya nekan siti link ba iklan nya. Iya udah nya dipasukka ngagai siti grup WhatsApp sereta disemayaka deka bulih penguntung ke besai. Nya ngujungka iya tetarit ati lalu mindahka duit enggau chara berenggat-renggat ngagai akaun bank ke diberi. Lelaki tu sedarka diri empu udah kena tipu lebuh iya nadai nerima sebarang pukuk ari skim meranakka pukuk nya. Tu naka berita ai Iban kitai ke pagi tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madahka diri mupuk dulu.